iti damag showbiz. Kalpasan ti nasurok do abulan a kinaawan ti aktibidad ti social media nangirwar ti New Jeans. Iti video ti panagsublida para iti may kapat nga anibersaryo iti grupo ti K-pop. Hindi nga iti grupo ti baro aset ti ladawan a nakaitampukan dagito pa tanabati a kameng na. The Haeyin, Minji ken Honey. Ti New Jeans ti sentro ti napaot a legal a panagsusupyat iti label da nga ador may papan kadagiti eksklusibo kontrata ti grupo. Inpakamo ti grupo a pinasardeng da iti kontrata iti kumpanya iti Nobyembre 2024 kalpasan na napaay ti ador. Anang tungpal ti kiddaw da a mangisubli ti dati at CEO ani Min Hee-jin kalpasan ti panagresign na. Daytoy ti damag showbiz para iti Bombo News and Views. Daytoy ni Bombo Juna Rizabal Alcartado, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.